Breute scoil. An bhhairte caite chu síle agus máire amach a góis na híche. Bhí brella híle gá chealúra acu. Chuisiad go club ihe agus bhí ihe den sco acu. In dhé sin chuisiad a giche, mar bhí ocras an daunarthu. An bhaidan dar géan bhfuil clog híle ag 7 chlog. Bainú geteiste. Bhí si tarseach tríochta tnáte. Níor a fún ar a éirí. Bhí eifeil ar a goneacha sí amach. Bégan de éirí agus í héine almhód an scoil. Níor a éon trúi ag mothirde, agus dúirt sí le síle go gahach sí dul ar scoil. Ní móna sásta a bhí síle. Thug sí ai ar stadan bhos go drogalach. Bhí sé isteala báistí. Bhí sí floch báte nar a chreisíon scoil. Bhí dearmad glandianta aice ar an scrúdú tíreolais. Watha sí an tín. Bhí sí in omar na heimléise. Chreisí deirean na feide tar éis fichanúméid. Bhí fún mús go tíochtara agus dír sí ar an múnteir a bhéiteach sí dul amach. Heasta watha dul bháile. Chó sí go heifig an phríomhhaide le cad a lora gluochháile. Bhí an phríomhhaide chobórtha sin faoi híle gur chuid sí fis ar a dochtúr. Rinne an dochtúr í a scrúdú go min. Bhí séid an tuairim go bhfuil sí nimhú bia. Molú go híle imachta bháile agus i scéalagan. Dúirt an dochtúr go dúchad sí chuici féin leiste go chopla lá.